dinni pore faika o kami rogo wa kaham tongo bufang kaham tongo একত্রিশ অক্টোবর 2025 o jaga hangkai tui chakma kami hini sini jago sengoro visit tini kaisa program o kami amsai ni lukurok seng bai malai na musungjago hnai sini je village development monitoring committee ni block ni je leaders ano inform khlaimani yagolo borok kaisa time sanka o time no tini ni salno angrika riuya koi ang phaika phaya koi o amsayo naifika onek sakang 35-year-old ungkhanoro hapaimani agi chung majoro habo haifano oroni problem rokno borok ringkhasang khaiba chung oroni okra chakra tei kami amsaini lukurokno phai malai phegata bongni tamo buti problem tong tamo nai obono tei chung tini phaimani ta o phaimani uddesho khe obono chung tichini ti prasarni bolong waleng jekhane sekhane lama kwrwingui tongkha chung bono bahaike lama khlairinani porijani kwrwingui tongkhangke school kwrwing tongkhangke porijani school no jahate chung sarkar bai salai chung rinani gai nini tam hinai orobo thangui chai thanani moto kaisa chung tamo khlai riman borok chungno dini saraka o samani bisingtai chung tabuk chini committee salainai immediately chini je package ni group o chungabono dai rinai plus kami amsayo angnayo obo hai hatai rogo belai naithok hatai mo angkhai rangchakni hatai hinmano ani je byaktigoto personal ni bwkhao hongke o hatayo chung kaisa naithok hati khlainani bagui chung wansuk tongo hati kotor khlaina bagui wansuk tongo tamni bagui wansuk hongke o tirprani tiprasa rok jahate chung sasang manani pohorung manani o kamini cherai rok jahate sikkito somaj tungui bwchai mannani oboni bagui chung tini o kamio chung visit khlaiphiota ang to thangi naikhayango nini o tui kathang thangui tongo o tui kathang thang tongma jagano chung ban thenani bagui kaisa tabuk sramnai ban thewui ban no hingrasini bono lake kotor lakes thenai thewinai bono aro chung a charge khainai a phioknai o a phiogui jahate kotor o amsaini lukurok jahate aro bini kaisa income khlaimanani chung kwbangma jagani kaisa create je job create khlai bono job rimanani moto chungabo tini naikhata tongo o jaga obo aboni bagui ang belaikhana rangchakni hataisi hinui chamo bono o jagano chung belaikhana choice khlaika obo tabuk national highway nini agutla to khwai Komolpur direct nini Khatarhao thangnani nini Assam thangi bo paimanio o lama belai important aboni bagui chung tamma khlainai bono chung tiprasa thanchani yapri ni chung je khlai tongmani o yapri no chung teo bwskang agna bagui nai chung joto lokno kobogo tei jara sikkito somaj tongnai rangri gwnang borokno bang koyo je phaidi kami amsayo chung bahaike chung chini kami amsaini lukorokno naithoktai develop khlaimannai phaidi jotono palkhai chobalaidi kha baksangdi yak baksangdi tai chini wansuk mano naithok khlaina bagui jotono agogui phaina bagui kobogota samung to chung chengnani bisi digglak chengino thanai truk tamni bagui hingka angke tabuk to hakrani jora phaidakha watui pantui gurikha o jora ono samurno chengdani bagui already chung wansuklai tongo tei government bo sai tongo je nongni je scheme project ni o project no datino submit khlaideni borok chungno bar sai tongkha chung abono datino project no submit khlai o kami amsai tei o jaga kaisa chung town re khlaiman abo chung chesta khainai abo suda ani chesta bai inglak sara Tripura bini chini jara sikkito somajni borok joto chungo phai chobamani bisingtinai tei chung personal chini package ni thege chobainai o kami amsai no tebo naithotok chung sasak khaina bagui chung wansugui tongota chung toro phainai bodol to kaisa no ani naharmung to norok nugui tongna ang choirawui no
যেখানে সেখানে थाङै लुखुरंनि बागै ताम खालायमा ना वानसुगै दं हिमि दङ जों ताबो अर चिनि बदल हंके नेशनल लिबारेशन फ्रन्ट अफ त्रिपुरा उरि ग्रुप नि इंगिनाय आं प्रेसिडेंट स्वयं निजे प्रसेनजित देबबर्मा एलाइस हास्टेपानि सिनिव चिन लगे फाइजाक जनरल सेक्रेटारि बिद्याधर त्रिपुरा ताई दङ चिनि सुरेन देबबर्मा हाई लेवल कमिटि नि मेम्बार फूड एंड फूड सिविल सप्लाई नि सेक्रेटारि दङ आगिबो चिनि ऑफिसर और कबंमा फाइजाक ताई बबा हाइके संबस कंग या प्रेसाना बागै तिनो अमन्ति बो अ कामिनि बरक बाय जों कगलाम सालायगाता हामबाय नन जन हामबाय Ira Faika ini NLP Uri Group ni Okra President Hastefa ang nije Bustung General Secretary ini Officer Robotong Bayu.